Kalau sebelumnya baginda Rasulullah dilindungi oleh Abu Talib sehingga tiada sesiapa yang berani menyentuhnya, kali ini tiada lagi sesiapa yang membela kepada Nabi, sehingga kaum musyrikin Quraisy semakin berani menentang, menyakiti, bahkan menghalang Nabi untuk berdakwah di kota Mekah. Tidak cukup Nabi dihalang berdakwah di kota Mekah, tidak diberi ruang untuk hidup bebas, sehingga Nabi terpaksa berhijrah ke Taif. Di Taif tidak mendapatkan ruang sama dengan apa yang disikapi oleh kaum musyrikin di kota Mekah, sehingga Nabi pun kembali ke kota Mekah dalam keadaan tidak mendapat sambutan di Taif. Demikian sikap musuh-musuh Islam terhadap penyebaran agama Islam. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Demikian kami jadikan untuk setiap nabi itu musuh daripada manusia atau syaitan manusia dan syaitan jin, yang mana satu dengan yang lain saling berkomunikasi akan kata-kata yang menipu. Ya, setiap nabi ada musuh, baik daripada syaitan manusia dan syaitan jin, seperti Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Pada ketika itu baginda Rasulullah berhadapan dengan syaitan-syaitan manusia yang menghalang Nabi untuk berdakwah. Di saat Nabi dihalang berdakwah di Mekah dan di Taif, dan Nabi tidak boleh masuk ke kota Mekah, disitulah mula datang isyarah jemputan daripada Allah untuk memperjalankan nabinya pada peristiwa Isra dan Mi'raj. Hal ini memberikan gambaran kepada kita bahwasanya setiap zaman tidak terlepas daripada syaitan manusia dan syaitan jin yang ingin merosakkan agama. Oleh sebab itu baginda Rasulullah memberikan isyarat, katanya, yahmilu hadzal ilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrifal ghalin wa intihalal mubtilin wa ta'wilal jahilin. Akan membawa ilmu ini pada setiap generasi orang-orang yang terpilih. Dalam riwayat yang lain, akan membawa agama ini pada setiap generasi orang-orang yang terpilih. Apa tujuannya? Yanfuna anhu tahrifal ghalin. Tujuan orang-orang terpilih itu dilantik untuk menjaga agama dan menjaga ilmu. Tujuannya adalah yanfuna anhu, menepis, membersihkan agama daripada apa? Tahrifal ghalin. Tahrif, penipuan. Al-ghalin, pelampau. Golongan pelampau menggunakan agama untuk menipu orang. Yang kedua, wantihalal mubtilin. Golongan orang yang terpilih itu akan bekerja untuk menentang intihalal mubtilin. Intihal, pemalsuan. Orang-orang yang berdusta menggunakan agama. Dan yang ketiga, ta'wilal jahilin, menjaga agama daripada takwilnya orang-orang bodoh. Ketiga-tiga ini terkait dengan agama. Yang pertama, golongan ekstremis pelampau yang menggunakan agama dan dipalsukan agama. Yang kedua, golongan orang-orang pendusta yang ada agenda sendiri, juga menggunakan agama untuk menipu juga. Dan yang ketiga adalah orang-orang bodoh yang menggunakan agama, ditafsirkan agama dengan kebodohannya.
Ya, bermula daripada waktu itu agama menjadi umpan kepada sebahagian orang untuk kepentingan-kepentingan dan agenda-agenda mereka. Ada yang pelampau, seperti mana kita saksikan di berita dan juga kita dengar di media sosial tentang slogan-slogan agama yang digunakan oleh golongan pelampau. Kita juga mendengar golongan orang-orang yang ada agenda memalsukan dan menipu orang lain juga dengan menggunakan agama. Dan yang ketiga adalah orang-orang bodoh yang juga berpenampilan sebagai orang yang berpegang kepada agama. Baginda Rasulullah bersabda, sebelum hari kiamat akan berlaku tanda-tanda. Inna min asyratis sa'ah, tanda-tanda hari kiamat, yurfa'ul ilm. Ilmu diangkat. Wa yakthur al-jahl. Kebodohan akan merebak. Wa takthur al-fitan. Dan fitnah akan menyebar. Wa yakthur al-haraj. Dan akan berlaku juga dengan jumlah yang banyak al-haraj. Apa itu al-haraj ya Rasulullah? Qal al-qatlu, pembunuhan. Bukankah di zaman kita sekarang ini berlaku semua tanda-tanda yang Nabi sebutkan? Innallaha la yantazi'ul ilma intiza'an ba'dama anzalahu. Allah tidak akan mencabut ilmu setelah diturunkan oleh Allah. Wa innama dhahabal ilmu bidhihabil ulama. Akan tetapi ilmu itu akan terangkat dengan meninggalnya para ulama. Fa idza dhahaba alimun dhahaba bima ma'ahu minal ilmi falam yabqa illa ru'usan juhalan idza su'ilu aftahu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Kalau orang alim sudah meninggal dunia, maka dibawa ilmu yang bersama dengan orang alim itu. Nabi memberikan isyarat ilmunya dibawa. Artinya apa? Ilmu bukan ada pada kitab. Ilmu itu ada di dada para ulama. Bal huwa ayatum bayyinatum fi suduril ladzina utul ilma. Itu tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di dalam dada orang-orang diberi ilmu. Amma yang ada dalam kitab untuk sekedar dihafal dan untuk bercakap dengan apa yang ada dalam kitab, semua orang boleh untuk menyampaikan. Hatta orang bukan Islam pun juga dengan melatih diri untuk pandai berceramah, dia akan berceramah juga. Tapi ilmu yang sebenar adalah ilmu yang ada di dalam dada yang mewariskan rasa takut kepada Allah. Itulah orang yang berilmu. Namun kali ini semua orang tanpa melihat jati dirinya dan identitinya, bila ingin sesuatu maka yang dipergunakan adalah agama. Dan apa saja kalau dipakaikan dengan pakaian agama akan menjadi indah dan diminati oleh orang ramai karena fitrah manusia suka kepada agama. Namun ramai daripada mereka yang menggunakan agama walaupun mereka adalah ghalin, pelampau, mubtilin, pendusta, dan juga jahilin, orang-orang bodoh. Oleh sebab itu Al-Imam Ibn Sirin mengatakan, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ini apa ilmu ini adalah agama kamu. Hendaklah kamu melihat daripada siapa kamu mengambil ilmu. Sanad dalam mencari ilmu. Kepribadian identiti orang yang perlu diambil ilmunya. Al-ilmu itu bukan hanya dilihat kepada apa yang dikata, tapi siapa yang berkata. Inna hadzal ilma dinun. Ini ilmu agama kamu. Nilai ilmu ada pada agama. Salah mencari ilmu, salah memahami agama.
Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Hendaklah kamu itu memastikan daripada siapa kamu itu mengambil ilmu. Ya, betul kita selalu mengatakan undur maqal wala tandur man qal. Ambil apa yang dikata, bukan siapa yang berkata. Kalau kita dapat memastikan kata-kata itu benar, ya kita tak perlu tengok siapa yang berkata. Tapi kalau kita tidak tahu apakah kata-kata itu benar atau tidak, tengok dulu siapa yang berkata. فَإِذَا ذَهَبَ الْعَالِمُ ذَهَبَ بِمَا مَعَهُ مِنَ الْعِلْمِ. Kalau orang berilmu, meninggal dunia, ilmunya dibawa. Oleh siapa? Oleh orang alim tuh. Kitabnya ada, kita dalam handphone pun boleh simpan berapa banyak buku dalam kita punya handset. Dengan kita punya iPad. Berapa banyak? Puluhan ribu kitab kita boleh simpan di sini. Yang dirisaukan adalah apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Matsalul ladzina hummilut taurata tsumma lam yahmiluha kamatsalil himari yahmilu asfara." Perumpamaan orang-orang yang diberi kitab Taurat lalu tidak diamalkan, tidak difahami dengan sebenarnya, umpama keledai yang membawa kitab-kitab atau lembaran-lembaran. Apa yang difahami oleh keledai itu dengan membawa kitab? Tak paham apapun. Yang kita risau di zaman ini adalah ramai orang membaca, ramai orang mungkin belajar, tetapi tidak memastikan daripada siapa ia belajar dan sejauh mana kesan ilmu itu di dalam hati. Fitnah akhir zaman. Kalau orang alim meninggal dunia akan dibawa ilmu bersamanya. Kalau orang alim pergi, yang ada siapa? Falam yabqa illa ru'usan. Yang ada adalah orang-orang ketua-ketua. Juhalan, bodoh. Di dalam kebodohannya, idza su'ilu, kalau ditanya, orang dah tak dapat bezakan. Hanya tengok dia ketua, khalas kita tanya kepada dia. Sementara ditanya orang bodoh, faqidu syai' la yu'ti. Yang tak punya apa-apa di dadanya, apa akan diberi kepada orang? Bila orang bodoh ditanya, aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Bila orang bodoh ditanya, dia keluarkan fatwa tanpa ilmu, maka dia sesat dan menyesatkan orang lain. Orang kalau sesat pada dirinya yang sesat, tapi menyesatkan orang lain, ini adalah bahaya yang besar. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, hikmah daripada peristiwa Isra dan Mi'raj adalah kita mengambil kronologi sejarah bagaimana kaum musyrikin yang menghalang Nabi berdakwah di Mekah, di Taif. Itulah yang menjadi sebab pada akhirnya Nabi dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau di setiap zaman ada orang-orang seperti orang Mekah dahulu, seperti orang-orang Taif yang menghalang tersebarnya agama. Agama tetap tersebar karena yang punya agama adalah yang maha hidup dan tidak mati. Allah Subhanahu wa taala yang akan menjaga agama ini dengan bi'izzi aziz atau bidhulli dhalil. Dengan ada orang yang sokong agama ini, orang tolong agama ini atau tidak, ini agama tetap akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun janji Allah Subhanahu wa taala akan melantik beberapa orang yang dipilih untuk menjaga agama ini, seperti mana hadis yang saya sebutkan sebentar tadi. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah yang kedua daripada peristiwa Isra dan juga Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah rabtu hadhihi al-ummah bi nabiyha. Mengikat hubungan umat ini dengan nabinya. Penting bagi generasi zaman ini mempunyai hubungan kerohanian dengan Nabi Muhammad. Penting bagi umat ini mengenal biografi, biodata, sirah Nabi Muhammad sehingga kajiannya kepada sirah menyentuh hati nurani dan perasaannya.
Kajian kepada sirah Nabi Muhammad perlu untuk ada sentuhan dalam emosi, sayang, rindu. Bila disebut bergegar hati ini untuk rindu untuk jumpa, untuk berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di antara asbab yang dapat mengeraskan hati seseorang sehingga sukar menerima kebenaran adalah orang itu bila jauh hubungan kerohanian dan hatinya dengan nabinya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillahi wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fatala 'alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk ketika disebut nama Allah dan tidak menjadi seperti golongan ahlul kitab sebelum umat Islam. Fatala alaihimul amadu, jauh jarak mereka, yakni jauh mereka daripada nabinya, daripada ajarannya, daripada kitab yang dibawa oleh nabinya. Faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Hati mereka jadi keras dan mereka menjadi fasik. Apa sebabnya? Nabi mereka tidak diingati, ajarannya tidak dikaji, sirahnya tidak dipelajari. Sehingga jaraknya masa yang bertukar generasi demi generasi, sehingga terlihat generasi yang akan datang jauh daripada nabinya. Sehingga dengan begitu menjadi keras hati mereka. Oleh sebab itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menginginkan dekatnya hubungan umat ini dengan nabinya. Karena beliau sendiri mengambil berat dengan umatnya, dekat dengan umatnya, hatta di masa hidupnya, hatta setelah wafatnya. Beliau sendiri yang bersabda di dalam hadis, "Uridat alayya a'malukum mahasinuha wa masawi'uha, fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu 'anil tariq, wa wajadtu min masawi' a'maliha an-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan." Akan dihantarkan amal perbuatan kamu, wahai umat, kepada aku, kata Nabi. Dihantarkan bila? Setelah wafatnya. Akan dihantarkan amal perbuatan kamu. Ya Rasulullah, untuk apa engkau mau tahu lagi dengan apa perbuatan umatnya, kalau bukan menunjukkan dekatnya beliau dengan umat ini, sehingga mengikuti amal yang dilakukan oleh umat ini. Uridat alayya, dihantarkan amal perbuatan kamu, termasuk kita punya majelis pada hari ini. Dihantarkan amal perbuatan kamu kepada aku yang baik dan juga yang buruk. Aku dapati daripada amal perbuatan baik yang dihantarkan kepada aku, kata Nabi, kalau ada orang mengetepikan benda tajam supaya tak terkena pijakan orang atau mengganggu orang yang lalu, perbuatan itu dihantarkan kepada aku, kata Nabi. Dan aku dapati daripada amal perbuatan yang tak baik dihantarkan kepada aku, orang meludah di masjid lalu tidak dibersihkan. Dulu masjid itu terbuat daripada tanah. Kalau ada orang meludah ditutup dengan tanah supaya tak terpijak dengan orang lain. Perbuatan mengotori masjid pun dihantarkan kepada Nabi. Ya salam. Agaknya Nabi ingin menyampaikan apa isyaratnya daripada beliau mengatakan amal kamu dihantarkan pada aku. Apa tujuannya? Kalau ingin memberitahukan, aku dekat dengan kamu. Bukankah beliau yang bersabda, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Kehidupan aku membawa kebaikan untuk kamu. Kewafatan aku juga membawa kebaikan. Kata sahabat, ya Rasulullah, bagaimana kewafatan engkau membawa kebaikan untuk kami? Kata baginda Rasulullah, amal kamu disampaikan kepada aku.
Kalau aku dapati amal kamu baik, aku bersyukur kepada Allah yang berbuat baik umat, yang dapat pahala umat, yang gembira Nabi Muhammad. Ya salam. Bukankah ini petunjuk jelas bagaimana Nabi ini perhatian dengan umatnya hatta setelah wafatnya. Dan kalau aku dapati amal perbuatan kamu tidak baik, istaghfartu lakum. Aku mintakan ampun kepada Allah untuk kamu. Hatta di barzakhnya beristighfar untuk umatnya. Hikmah ini kita ambil daripada sikap kaum musyrikin yang enggan untuk menerima Nabi, baik di Mekah ataupun di Taif. Di saat mereka itu menolak Nabi, yang pertama menyambut Nabi golongan jin. Tahukah apa yang berlaku kepada baginda Rasulullah saat kembali daripada Taif dan ingin masuk ke Mekah? Tak boleh. Kecuali ada visa. Nak masuk negerinya sendiri pun tak boleh. Melainkan visa diberikan oleh Mut'im bin Adi. Maka Nabi boleh masuk Mekah. Bukan sebagai orang yang disambut. Bukan sebagai warga negara. Tetapi sebagai laji', sebagai pengungsi. Di negeri kelahirannya sendiri. Supaya kita dapat bayangkan bagaimana cabaran yang dilalui dalam hidup Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya, tidak ada sambutan di Mekah. Tidak ada sambutan di Taif. Tidak ada sambutan pada mereka orang-orang sekeliling kota Mekah pada ketika itu. Kembali daripada Taif, berdoa kepada Allah, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat malam Qiyamul Lail, jin 7 orang lebih kurang, 7 jin datang mendengarkan Nabi baca Quran pada Qiyamul Lail. Allah Subhanahu wa taala cerita dalam Al-Quranul Karim. Katanya diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jin datang mendengarkan Nabi mendengarkan bacaan Al-Quran dibaca oleh baginda Rasulullah. Ke-7 jin masuk Islam, dia balik pergi ke negerinya. Negerinya pergi daripada Baghdad. Ya subhanallah, entah apa gerangan jin daripada Baghdad boleh sampai pergi ke Taif pada waktu itu. Dalam perjalanan Nabi nak balik, beriman kepada baginda Rasulullah. Katanya jin itu ketika balik ke negerinya, bagi tahu aku mendengarkan bacaan setelah diturunkan oleh Allah bacaan kepada Nabi Musa. Maknanya jin itu beragama Yahudi. Aku mendengar bacaan sebiji macam mana Allah turunkan kepada Nabi Musa. Katanya, ajibu da'i Allah. Hai jin, jom kita beriman kepada Nabi ini. Jin pun jadi pendakwah kepada bangsa jin di Iraq sehingga mereka masuk agama Islam. Di saat di Mekah ditolak, di Taif ditolak, manusia menolak, jin beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Sebagai tanda ini agama mansur. Ini agama dijamin pertolongannya, pembelaannya oleh Allah. Hatta semua orang menolak. Jin beriman. Di saat orang-orang menolak, jin menerima dan beriman. Orang-orang di langit, makhluk di langit sedang menunggu kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita beri laluan adzan. Terdapat beberapa golongan manusia di dalam menyikapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman itu. Ada yang seperti Abu Jahal dan Abu Lahab memusuhi, mengingkari ajarannya, menyakiti kepada baginda Rasulullah. Ada di antara mereka golongan orang-orang yang beriman, tetapi imannya tidak menyentuh kepada hatinya, walaupun beriman kepada Rasulullah. Golongan seperti ini adalah golongan yang ada terkadang di tengah-tengah umat Islam, walaupun beriman kepada Nabi Muhammad, tapi kosong hatinya daripada mengagungkan Nabi Muhammad. Golongan seperti ini seperti seorang bernama Dzul Khuwaisirah, atau yang lain namanya Dzu Ats-Sudayyah.
dikenali sebagai seorang yang berpenampilan sederhana. Nampak pada pakaiannya zuhud. Nampak pada luarannya ahli ibadah. Sehingga orang memuji kepadanya. Katanya, janggutnya ini tak pernah kering daripada air wudhu. Maksudnya sentiasa menjaga wudhu. Artinya apa? Sembahyang. Salat. Tetapi hati orang ini, tengok bayangkan, hatta hidup di zaman Nabi pun juga. Oleh hal agar sebagian daripada orang ketika hidup di zaman tabi'in katanya, andailah aku boleh hidup di zaman Rasulullah. Kata sahabat, kamu jangan berangan-angan demikian. Karena kalau kamu hidup di zaman Rasulullah, adakah kamu pasti akan termasuk orang beriman atau sebaliknya? Ada di antara mereka yang bernama Dzu As-Sudayyah atau Dzul Khuwaisirah. Hidup di zaman Nabi. Tapi hanya melihat kepada Nabi sebagai manusia. Tidak dilihat Nabi itu ada kedudukan dalam hati ketika disebut namanya. Lelaki ini masuk ke dalam masjid dan sahabat mengatakan, ya Rasulullah, inilah orang yang kami ceritakan tentang kebaikan orang ini. Katanya Nabi bersabda, tetapi aku nampak pada muka orang ini ada kesan tamparan syaitan pada mukanya. Lalu orang itu datang dan dipanggil oleh Nabi. Sahabat puji orang ini. Nabi kata, aku nampak ada tamparan syaitan pada muka orang ini. Macam mana orang kena tampar syaitan? Bukan syaitan pergi pakai tangannya tampar muka orang tu. Perangai, sikap orang tu sama dengan sikap syaitan. Nampak luarannya ahli ibadah. Sampai datang. Kemudian Nabi tanya, hal haddatsatka nafsuka indama dakhalta annaka khairu man fil majlis? Adakah kamu ketika masuk majlis tadi, kamu menyangka dalam diri kamu adalah orang yang paling baik daripada semua yang ada ni? Dia kata, ya. Riya, sombong. Dengan apa dia sombong? Dengan ibadahnya. Dengan taatnya dia sombong. Dia tidak menyadari yang menegur kepadanya adalah Rasulullah. Sudahlah dia masuk dalam keadaan sombong, ditegur oleh Nabi. Aku nampak kesan tamparan syaitan pada muka kamu karena sombong tadi. Tak insaf. Tak kata, ya Rasulullah doakan saya supaya diampunkan, diangkat sifat sombong. Tak kata macam tu. Dia pergi tinggalkan Nabi. Ditegur oleh Nabi. La insaf. Dia wudu itu belajar daripada siapa? Dia salat itu belajar daripada siapa? Yang tegur kepada dia siapa? Tapi hatinya keras. Walaupun nampak luarannya beribadah. Dia pergi ujung sana. Kemudian dia salat. Kata Nabi, siapa di antara kamu yang boleh pergi dan bunuh orang itu? Nabi nak tes. Sayyidina Abu Bakar pergi. Sampai di sana orang itu tengah salat berdiri. Dia patah balik, ya Rasulullah. Dia sedang salat. Macam mana nak bunuh orang salat? Memang pun dalam syariat kita tak boleh bunuh orang salat. Kata Nabi, ya, aku tahu engkau tak akan buat. Adakah salah sikap Sayyidina Abu Bakar mengikut ijtihad yang dilihat oleh Sayyidina Abu Bakar yang belajar daripada Rasulullah? Memang tak boleh bunuh orang salat. Lepas itu kata Nabi, siapa di antara kamu yang boleh pergi penggal kepala orang itu? Pergi Sayyidina Umar, sedang ruku atau sujud. Katanya Rasulullah, sedang ruku atau sujud, macam mana nak bunuh orang salat? Sampai yang ketiga Sayyidina Ali pergi, orang itu dah tak ada. Kata Nabi, akan keluar daripada orang ini orang keturunan yang kalau baca Quran macam Quran baru turun, tapi tak melepasi tenggorokan, tak sampai kepada hati. Baca Quran tapi tak ada sentuhan dalam hati, wal iyadu billah. Ya. Seorang lagi bernama Dzu Sudayyah atau Dzul Khuwaisirah.
juga saat Nabi mengagihkan harta rampasan perang, katanya dia berdiri dan mengatakan, "Adil, fa innaha qismatun la yuriduhullah." Hai Rasulullah Muhammad, hendaklah engkau adil dalam mengagihkan harta rampasan perang. Ini agihan tak adil, bukan dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang Nabi siapa? Yang Rasul siapa? Karena orang ini menegur Nabi Muhammad SAW dengan mengatakan beliau tidak adil. Kata Nabi, kalau aku tidak adil, siapa lebih adil dari aku? Allah percayakan agama ini. Engkau tak percaya ke cara aku mengagihkan harta? Dia orang ditinggalkan pun Nabi. Ditegur, dinasehat, enggan juga. Dia beribadah bukan tak beribadah. Dia berhadapan dengan Rasulullah, tetapi hatinya sunyi daripada mengagungkan Rasulullah. Ini yang kita risau daripada qasad qulubuhum. Hati menjadi keras kalau jauh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dekatkan diri dengan Rasulullah, baca sirahnya. Kalau disebut namanya salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila dikaji sirahnya, hayati betul-betul sirah. Ini orang penyelamat, ini orang yang sayang kita lebih daripada diri kita sendiri. Ini orang yang menyebabkan kita kenal Tuhan. Ini orang menyebabkan kita tahu salat, kita tahu sembahyang, kita pergi umrah, kita pergi haji. Sebab siapa kalau bukan ajaran Nabi Muhammad SAW? Di akhir zaman pula pelik juga orang pergi ke umrah, pergi ke haji. Tak perlu pergi ziarah. Apa sebabnya? Sebab ziarah Nabi bukan rukun daripada umrah. Awak tahu umrah daripada siapa? Hah? Daripada Isaac Newton? Atau tahu umrah entah daripada siapa? Takkan jadi kacang lupa kepada kulitnya. Kita dapat tahu pahala sebab Nabi. Kita tahu etikaf sebab Nabi. Kita tahu solat sebab Nabi. Kita tahu tasbih, tahmid, tahlil sebab Nabi. Kita melihat Ka'bah dapat pahala sebab Nabi. Kita dapat 1000 rakaat di Masjid Nabawi sebab Nabi. Dapat 100.000 rakaat di Mekah sebab Nabi. Lepas tu tak perlu pergi ziarah Nabi. Dan hikmah yang kedua yang perlu kita ambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj adalah menguatkan hubungan kerohanian kita dengan baginda Rasulullah. Kaji sirahnya, hayati kehidupannya, berselawat kalau disebut namanya. Yang ketiga, memilih teman dalam perjalanan hidup. Bukan teman hidup ya. Memilih teman dalam perjalanan hidup. Hal ini dapat dilihat bagaimana Jibril alaihissalam yang menemani Rasulullah pada perjalanan tersebut. Jibril menunjukkan tempat-tempat yang baik. Dan Jibril memberitahukan hal-hal yang tidak baik agar supaya Nabi menghindarkan diri daripada hal-hal tersebut. Dalam perjalanan itu ditunjukkan oleh Jibril alaihissalam, kamu singgah di sini dan salat. Ini tempat kelahiran Nabi Isa. Sampai di Tur Sina, di sini kamu turun wahai Rasulullah Muhammad dan salat. Di sini tempat Nabi Musa berbicara dengan Allah. Sampai ke Madian, ada pokok di situ, turun di sini engkau Muhammad. Di sini Nabi Musa berteduh ketika menolong 2 anak perempuan Nabi Syuaib. Sampai di Madinah turun, salat di sini. Ini tempat engkau punya hijrah. Kata Jibril, ditunjukkan tempat-tempat yang baik. Ketika di-offer oleh Nabi kepada Nabi khamr, madu dan susu, Nabi memilih susu. Kata Jibril, engkau memilih fitrah. Kalau engkau ambil khamr, maka akan binasa engkau punya umat. Diberitahukan mana yang baik, mana yang tak baik. Demikian dalam hidup ini kita memilih teman.
Supaya teman yang kita jadikan teman tu yang dapat menunjukkan kebaikan kepada kita. Al-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Kata Nabi, seseorang itu akan berada pada perangai dan sikap temannya. Hendaklah dia mengetahui dengan siapa ia berteman. Kata Imam Syafi'i mengatakan, salamun ala dunya idza lam yakun biha sadiqun saduqun sadiqul wa'di munsifa. Ucapan selamat tinggal, goodbye, kepada dunia ini kalau tidak ada di atas dunia teman yang jujur, yang amanah, yang juga adil dengan temannya. Yang banyak di zaman kita adalah teman-teman yang ingin mengambil peluang. Hari ini kita sokong. Karena apa? Di sebalik apa tu ada udang di balik batu. Hari ini kita bersama. Fahimtum? Al-akhilla ba'duhum yawma idzin li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Orang yang berkawan di dunia ini nanti di akhirat akan saling tuntut menuntut kecuali orang bersahabat dengan dasar ketakwaan. Allah berfirman dalam Al-Quran menggambarkan adanya orang yang menyesal karena berteman. Salah pilih teman. Ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila. Laqad adallani 'anil dzikri ba'da idh ja'ani. Katanya, celaka aku. Andailah aku di dunia tak jadikan si fulan tu kawan aku. Dia menyesatkan aku setelah kebenaran datang. Oh ya, kadang-kadang yang banyak menyesatkan kita adalah teman kita sendiri. Hendaklah kita memilih dengan siapa kita berkawan, dengan siapa kita berteman. Yang jujur, yang amanah, yang boleh tegur kita kalau kita salah. Itu teman sebaik, teman sejati. Yang keempat, hikmah yang keempat. Sebelum saya tutup, adalah suhbatus salihin. Kenal kepada orang-orang saleh. Al-Imam An-Nasa'i meriwayatkan, Nabi Muhammad ketika diperjalankan Isra dan Mi'raj, ditunjukkan oleh Jibril beberapa kawasan yang ada kaitan dengan orang-orang saleh. Di antaranya ditunjukkan oleh Jibril Tur Sina. Katanya, "Inzil huna." Hai Rasulullah Muhammad, kau turun di sini, kau salat 2 rakaat. Ditanya oleh Jibril, "Engkau tahu di mana engkau salat?" Kata Nabi mengatakan, "Allah yang Maha mengetahui." Kata Jibril, "Ini adalah Tur Sina di mana Allah berbicara kepada Nabi Musa." Dibawa oleh Jibril ke Madinah yang ketika itu bernama Yathrib. Disuruh turun, salat. Ditanya, tahukah kamu di mana kamu salat? Diberitahu oleh Jibril, ini adalah tempat kamu berhijrah nanti. Kemudian dibawa pergi ke Baitul Lahmin. Suruh turun, salat kamu di sini. Ditanya, tahukah kamu di mana kamu salat? Katanya, ini adalah tempat kelahiran Nabi Isa, Baitul Lahmin. Bahkan dalam riwayat yang lain dinyatakan baginda Rasulullah SAW dalam perjalanan Isra dan Mi'raj mencium bau wangi. Kata baginda Rasulullah, "Bau apa ini wahai Jibril?" "Gal, ini baunya Masyitah." Tahu Masyitah siapa? Yang bertugas untuk menyikat rambut anaknya Fir'aun. Ketika sikat rambutnya jatuh dan dia mengatakan Bismillah, dengan nama Allah, dengan nama Tuhan Allah. Kata anak perempuannya Fir'aun mengatakan, ada Tuhan selain daripada ayahku ke? Katanya, ya Allah Tuhan aku, Tuhan kamu dan Tuhan ayahmu. Kata anak perempuan itu, aku akan beritahu kepada ayahku. Silakan beritahu. Dia beritahu kepada Fir'aun, diancam oleh Fir'aun. Dia pun enggan untuk keluar daripada agama. Maka Fir'aun ingin menghukum dengan membakar, dengan diletakkan minyak yang panas. Dia dengan keluarganya. Kata Masyitah, ya boleh. Aku minta satu syarat saja. Bila nanti sudah menjadi tulang-tulang, kumpulkan tulang-tulang aku dengan anak-anakku. Kata Fir'aun, kau akan dapatkan itu semua, itu hak engkau.
Dicampakkan satu demi satu anaknya di hadapan Masyutah. Sampai kepada bayinya yang masih kecil. Ketika ingin dijatuhkan perasaan seorang ibu kepada anak waktu itu, Masyutah tak tega, tak tahan tengok anak kecilnya itu akan dicampakkan ke dalam api. Kata anak itu mengatakan, di ummah innaki ala haqqin. Allah izinkan anak itu bercakap, wahai ibu, engkau berada dalam pihak yang benar. Anaknya bercakap, masih bayi. Akhirnya tulang-tulang itu dikumpulkan jadi satu. Kata Jibril, ini adalah bawangi Masyutah. Agaknya untuk apa Jibril alaihissalam membawa Nabi pergi ke tapak? Apa tapak itu? Kelahiran Nabi Isa. Untuk apa dibawa pergi ke tapak? Apa tapak itu? Dekat gunung Tur Sinai situ. Nabi nak pergi mana? Nabi nak pergi jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Untuk apa singgah ke tempat-tempat itu? Kenapa tak pergi direct langsung jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala? Supaya kita tahu peninggalan-peninggalan orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mengenali orang-orang yang mulia di sisi Allah adalah wasilah untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dalam syariat kita berapa banyak ibadah yang kita lakukan ada kaitan dengan orang-orang yang terdahulu yang sudah meninggal dunia? Bukankah Al-Quran suruh kita pergi untuk salat di makam Ibrahim? Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Salatlah kamu di makam Ibrahim. Apa ada pada makam Ibrahim? Bukankah batu yang dipijak oleh Nabi Ibrahim? Bukankah kita salat sedang berhadapan dengan Ka'bah? Untuk apa secara khusus berhadapan dengan makam Ibrahim dan juga menghadap kepada Ka'bah? Tak cukup dekat kepada Ka'bah saja terus ke? Kenapa Allah suruh kita salat di makam Ibrahim? Allah suruh dalam Quran. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Jadikan musalla tempat salat pada makam Ibrahim. Menghadap Ka'bah lah. Tapi pada masa yang sama menghadap kepada makam Ibrahim. Untuk apa? Supaya kita tahu ini batu yang ada di hadapan kita. Bukan sekedar batu. Ada kaitan dengan orang yang hebat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita pergi sa'i antara Safa dengan Marwah. Untuk apa kita pergi sa'i Safa dengan Marwah? Kenapa start daripada Safa kemudian berakhir dengan Marwah? Kenapa laki-laki mesti ada lari-lari anak pada kawasan tertentu itu? Kenapa tidak jalan kaki saja? Bukankah mengingati tentang seorang perempuan yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, Siti Hajar ketika ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim. Sampai hari ini diingati itu sa'i, sehingga umrah seorang tak sah kalau tidak sa'i, haji seorang tidak sah kalau tidak sa'i. Untuk apa kita pergi sa'i? Bukankah mengingati orang yang mulia juga di sisi Allah Subhanahu wa taala? Orang pergi ke Mina, untuk apa pergi ke Mina sampai duduk 3 hari di situ dan melakukan amal ibadah kurban? Bukankah mengingati kejadian yang berlaku kepada Nabi Ibrahim ketika diperintahkan untuk menyembelih Nabi Ismail oleh Allah Subhanahu wa taala? Idan manasik haji dan umrah adalah peringatan kepada orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukankah ini yang diajarkan di dalam syariat Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW? Suhbatus salihin. Kenal dengan orang saleh, berteman dengan orang-orang yang saleh. Dan juga menziarahi tempat-tempat yang ditinggalkan oleh orang-orang yang saleh. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, waktu cukup pantas mengejar kepada kita. Kita dalam Al-Qur'anul Karim, sebelum saya tutup, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam kisah peperangan antara Talut dengan Jalut. Katanya, inna ayata mulkihi, ketika dilantik Talut untuk menjadi ketua kepada Bani Israel berperang melawan Jalut. Bani Israel komplain, anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Kenapa dia itu Talut jadi ketua bagi kami? Kita lebih layak jadi ketua. Itu Talut miskin, tak punya duit. Kita punya duit. Mentalitinya pada duit. Allah berfirman, inna ayat mulkihi, tanda kalau Talut itu adalah seorang ketua dan seorang raja, an ya'tiyakumut tabut, akan datang kepada kamu tabut. Apa itu tabut? Kotak.
Fihi sakinatum min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah. Kota itu ada sakinah daripada Tuhan kamu dan peninggalan-peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun. Ada kota itu diisi oleh Bani Israel, baju, pakaian, kesan daripada tongkat, dan al-lauh yang ditinggalkan oleh Nabi Musa disimpan. Nabi Musanya sudah wafat, Nabi Harunnya sudah wafat, pakaiannya disimpan, tongkatnya disimpan. Dijadikan apa? Untuk syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk cari berkat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui orang yang berkat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran ceritakan demikian. Sehingga dijadikan itu kotak bila dibawa dalam satu peperangan, Allah turunkan kemenangan. Kenapa tak ada orang kata syirik masa itu? Zaman kita sekarang ada yang kata. Idan hikmah daripada peristiwa Isra dan Mi'raj adalah suhbatus salihin. Kita kena kenal orang-orang yang saleh, menziarahi kepada mereka dan mengikuti sifat-sifat murni dan baik kepada mereka. Yang terakhir, salat 5 waktu yang merupakan hadiah terbesar dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namun salat ini pernah dikomentari oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tentang sikap manusia di akhir zaman. Katanya, latuntahakanna ural islami urwatan awwaluhunna al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Akan terlerai ikatan-ikatan agama satu demi satu akan dilepaskan oleh manusia, oleh orang Islam sendiri. Yang pertama akan terlepas adalah sistem pemerintahan. Yang terakhir akan terlepas adalah salat. Ya. Salat ditinggalkan oleh umat Islam bukan bermakna orang Islam tidak salat. Ya, ada orang Islam tidak salat. Namun ada orang Islam yang salat tapi tidak menghayati salat di luar salat. Dia salat tapi dia mengumpat. Dia salat tapi dia berdusta. Dia salat tapi dia menipu. Dia salat tapi dia terima rasuah atau dia yang memberi rasuah. Dia salat tapi dia melakukan yang mungkar-mungkar, dia berzina. Dia salat, dia mencuri, dia salat. Idzan manakah kesan daripada salat yang Allah sebut dalam Quran? Kalau salat itu mencegah diri seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar, manakah kesannya pada orang yang salat bila ramai daripada mereka yang salat di zaman ini tapi tidak meninggalkan maksiat atau perbuatan yang keji? Mari kita bermuhasabah pada majlis yang penuh dengan barakah ini untuk menguatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menguatkan hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pilihlah dalam hidup ini teman yang baik. Carilah guru yang mendidik kepada kita untuk mengagungkan Allah, mengagungkan Rasulullah dan mengagungkan apa yang diagungkan oleh Allah. Carilah guru yang melahirkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hati dan jiwa kita. Jaga salat di dalam salat, jaga salat di luar salat. Kita berdoa kepada Allah. Moga-moga Allah berkati majlis kita pada malam hari ini, insyaAllah. Dan mudah-mudahan Allah turunkan rahmatnya kepada kita. Allah ampunkan dosa dan salah silap kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita pada malam hari ini tetamu Allah di rumah Allah yang dilayan oleh Allah dengan rahmah, dengan sakinah, diturunkan maghfirah dan disebut nama kita oleh Allah dengan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala membimbing kita untuk rapat dengan orang-orang yang mulia dan orang-orang yang baik. Dipertemukan dengan ulama-ulama yang membimbing kita makin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan moga-moga para asatidzah, para ulama yang hidup di zaman kita diberi sehat wal afiyah oleh Allah, diperpanjang umur dan dijadikan sebab keberkatan kepada kita semua insya-Allah. Dan moga-moga yang hadir di sini, apa kita punya hajat, mudah-mudahan ditunaikan oleh Allah.
Apa kita punya permintaan dikabulkan oleh Allah. Apa kita punya doa diperkenan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara kita berada di rumahnya, kita yakin permintaan kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yang sakit diberi sehat. Yang sehat ditambah kesehatannya oleh Allah. Yang berbuat maksiat disentuh hatinya untuk bertaubat dan suka untuk bertaubat. Yang sentiasa berbuat taat, mudah-mudahan dianugerahkan istiqamah dalam berbuat ketaatan. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Berkati semua yang hadir, bimbinglah ahli jawatan kuasa masjid ini dengan untuk mengimarahkan masjid ini dengan ilmu dan juga dengan zikir dan juga dengan Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan rumah Allah ini sentiasa makmur dengan orang-orang yang baik. Dan moga-moga Allah berkati umur kita, dijadikan umur yang paling berkat pada penghujungnya insya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Setelah diberi umur yang panjang dalam keadaan sehat walafiat, Allah berkati kita di bulan Rajab, disampaikan oleh Allah ke bulan Sya'ban, disampaikan oleh Allah ke bulan Ramadan. Dalam keadaan sehat, dalam keadaan afiat, dalam keadaan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.